Shalom. Shalom. Hurine Tuhata, Parhado HKBP Kebayoran Baru, Pasatot Tabe, Tuhamu sude akar ruas namandohoti parmingguan di Bagas Joroon, Suang Songoni, sude ruas namandohoti parmingguan sian di Bagas Tabe, Horas Madita Sasudena. Horas. Andorang tapuka parmingguota, huja hamima protokol kesehatan nih huriata. Protokol kesehatan HKBP Kebayoran Baru. 1. Jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah, dan sudah melakukan pendaftaran. 2. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. 3. Selama ibadah tetap memakai masker. 4. Tidak berpindah duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi dan penggunaan HP. 5. Selesai ibadah agar tetap duduk di tempat, hingga dipersilahkan keluar sesuai urutan oleh pelayan haretaun, dan agar langsung meninggalkan area gereja. 6. Setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. 7. Jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban dan keheningan ibadah. Tapasonang marohata, martiang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuka mapar migota, tapuji matuhata, marite ede nomor 24, ayat sadad roh di ayat 2. Mar hite-hite goar ni debata ama, doot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doot goar ni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Ay na mangulu dohatan ni debata jala margogo mangula, jala tumajom sian sadok podang si dua baba, jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi, akaring-ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimni,
asa olo hami manangihon dot majalo hatam. Say pahot mahatam di bagasan rohanami, asalami baru jalalam badia rohanami. Say urupi ma asalamar hoposan hami Tuhanakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hangoluan saleleng ni lelengna. Amen. Hudul maham. Marede mahita sian buku ede nomor 25 ayat sada. Tangihon hamu ma patiknya debata, ima patik pawaluhon dohot lapatanna. Patik pawaluhon, unang ho manako. Dia do lapatan nii, ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo madabo hepeng idongan jolma, manang mambahen bisuk-bisuk malaksupmun baniaga. Ikon si pagadaon ni rohata do arta ni dongan jala siramotonon ima sahatna martangiang mahita mangidogogo tutuhata lau madalaton patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahan muhabar tu patikmi. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 417 ayat sada ro di ayat 2. Tatopo ti madosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debatan nami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa doot pangalesyon nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite asini roham, jala sesa madosa nami saluhut na, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songon sitong na manguluaw ninna Tuhan Jehova, tung nasolomo dorohaku midahamatian ni parjahat, nalomo dorohaku midahamumulak ni parjahati, tumadikon dalanna asa mangulu ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Dul mahamu. Maredehita sian buku Eden nomor 460 ayat sada. Hatani debata naga beturpuk epistel di minggu tasadarion imana tarsurat di ulaon bidu 5 mamuka sian ayat sada ro di ayat 10 sada tajahama marsikat sorin adong maujui sahalok na margoar si Ananias rap dohot saripena si Sapira nama gadis tanona Mardos ni roha ibana dohot dongan saripena manamon dikon tuhornai deba dibuan mana debanari dipeakon ma tujolo ni aka apostel ala ini nasi Petrus ma oe Ananias dang digoye si bolisi do hape roham lahu magabusi to diparbadiai dohot mamorso deba tuhorni tanoi ia ditiop hoi dagong diho di gadis hopei da laos tong guru diho dia do umbahen na tubuh roham mambahen songoni dada jolma na ginabusan midisi debatado alai disi dibege si Ananias hata odeng rugang maibana laostos hosana jadi biahaton si tutuma sude nau begesa jadi hehema akan na uposo disaputi mabakena diusung ma tubalian lao mananom alai salpu arga tulujom Roma dongan saripenai dang dope diboto namasai jala dipakulingi si Petrus ma ibana pabawa ma tuahu nasaondo di gadis hamu tanoi holo nasaido nina alai nina si Petrus mamadok ibana boa satung saroha hamu mangujungi to di parbiani to dini Tuhani tagamma namadok masuk ma akan naung mananom dongan saripem usungon nasida ma nang ho tu balian dungi pitorunggang ma ibana tujolona laostos hosana jadi dinabongoti akan na uposoi nunga mate ibana didapot jala diusung ma bakena tu balian ditanom ma tu lambung di dongan saripenai jadi hatahuton si tutu masude nasahuriai ro di nasa nau begesa ima sahatna martua doakan itu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin maredehita sian buku Eden nomor pituarus ro 25 ayat sada ro di ayat 2
tidakon maha porsiaotai songon nahina tidakon idongata sah porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ne debata Jehovah nasasadai iman ni tubuhoni si Maria nagabe-gabean siato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman silatus na matatarpaja lo ibana pasinar silang na tuatul tano na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo laudul di siamuni debata Jehovah amanai pargogona suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea ditop di parbadia jaladong sadahuria nabadia huria topani halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dia tai namadok mulak mangulu do sogot bagin halak na mate dohot dia nguluan na sudah amin hudul mam tabege matik ting ni huriata titing di Huriata Minggu tanggal 2 Agustus 2020 Naparjolo Minggu pawaluhon dung Trinitatis sadarion ima Minggu pawaluhon dung Trinitatis dohot topik maka gigihon sisip dohot korupsi napaduahon titing nang marbagas titing paduahon naing majalo paso-paso parbagas omma goar sumurung Agustinus Andika Buwana Panggabean anak ni Amata Sarifuddin SM Panggabean Nahinan tubuh ni Inata Ina Reno Hantari Boru Siahaan alamat Komplek Deplu nomor 33 Kreo Larangan Tangerang Kuria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran dohot orana goar Julina Boru Barus Boru ni Amata Subarja Barus tubuh ni Inata Loriana Boru Ginting alamat Bukit Pesanggerahan Indah Sada Blok A2 Bogor Uria Gereja Batak Karo Protestan Runggun Jampin Bogor pamas-masuon di hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2020 pukul 14 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran sadipas-pasu tuhat tama saka perbagasan ni nasida napatuluhon pakobasion ni Padita sadarion Minggu tanggal 2 Agustus 2020 Padita Tibul Sitanggang makobasi di HKBP Tridharma Resort Kebayoran Padita Bitang Marnala Siregar makobasi di HKBP Kebayoran Gandaria Resort Kebayoran napawpakton permingguan lansia hari Minggu tanggal sia Agustus 2020 pukul 6.15 WIB di Patupa Huriata do uji coba permingguan bahasa Batak khusus tu ruas lansia napalimahon seksi remaja sadarion Minggu tanggal 2 Agustus 2020 program We Talk Teenager Manang Remaja dohot tema honesty marhite Zoom ima dimulai pukul 10 sada 10 lewat 15 menit WIB kalas walu pukul 10 tolu WIB kalas sia pukul 15 WIB kalas 10 pukul 10 pitu WIB SMA
napaonopon Dewan Marturia. Hari Senin tanggal 3 Agustus 2020 pukul 16 WIB di Patupa Huriatado melalui Dewan Marturia ima webinar marhite live streaming dohot Zoom. Dohot pembicara Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Preses Distrik Banten. Topik melayani dengan segenap hati di masa new normal. Boima tabereng di website www.hkbp Kebayoran Baru Mazmur TV. Napa pituhon? Rapot resort. Hari Minggu tanggal 10 Agustus 2020 pukul 14 WIB di Patupado rapot HKBP Resort Kebayoran. Maringanan di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Napa waluhon? Pilihan manang ucapan syukur marhite online, manang daring. Di akka ruas ni huria nanaing pasahaton pilihan manang nahobartusi nunga boy tapasahat marhite OVO, GoPay, Dana, dohot na asing na idope. Napasiyahon akka titing naso ni jahahon hobartu titing cetak sadarion dinggan mata jaha songonima saha ni titing duriata di bagasan mingguon. Marende hita sian buku ende nomor 248 ayat sada 2.4 hut tapasahatma peleata. Damini di batana sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus, damang dainang haangin ang pinaribot pe, horas madihamu sa luhut na. Tangihok kamu mahata ni di batana gabi turpuk jamita, di mingguta sa darion, Minggu pawaluhod dong Trinitatis, si mana tersurat di 2 Musa biddu 27. Mamuka siya nayak sada sahat wayak siya, songonom mapadok na disi, pai huti-hut tamuma.
Dang jadi para ratommu barita gagap, jala unang paherbang tangan murap dohot parjahat, gabi sitidakon hageduhon, dang jadi pai hutommu tahitorop lau majahati, jala dang jadi parpanguluanmu hata bada, manang manulupi hata torop lau papeolhon napogos pe dang jadi apinammu di pargulutana. Meluju pakolo buni musum manang halode na lilu ikom mulak tugi honommu tu ibana. Molo didaho halode ni halak na makagigi hokko madate di bay sorakna dang jadi pasobuommu perak. Ikon paheheommu peak, iko paheheommu doi rap dohot binuana. Dang jadi pailingommu tu halak na pogus hasol hot temu di pargalutan nai. Saya paholang mahosian hata gap jaladang jadi mate bunuommu halak nadidang dohot natigor adang ulo au mamitori halak parjahat. Dang jadi jalo ommu silehon-lehon ay papitung mata ni halak akan atonggor hian anggo silehon-lehon jala di papeol perhataan ni halak partigor. Dang jadi hilangommu halak dagang ay diboto hamu dorohani halak dagang ala halak dagang nak kamu na julu di tanah Mesir ido sahat ni turpuki huria na hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus adong dohata batak tuba madok padohan mungkirang hayata bigi di dok songonon pak ni manu patureng-reng marara do mata mida hepeng ninda pak ni manu patureng-reng marara do mata mida hepeng imadidok di hatai na meluadong madok dang diau behepeng ninda hiraso na margabus dia te jadi surah disukut tuhi tarikok do hepeng amanginang ninda bayi semadok dang rikok amak padita dangi jadi dakola dihamu rikok hepeng diau perikok do hepeng dihita saluhuk na perikok do hepeng holano tutu dangi sia dia do dalam ni haroro ni hepengi kanido nuaeng napinoro napinorso do kadido nuaeng gudang napinorso manang sia dalan napatut. Nah hamu kadongan na hinaholongan ya memang taringo tu hepeng manang tadok mataringo tu sinamoton ba tajom do pikiran di jolma harunong batu-batu hokian na suadong bigugu na marlojung holan au sura margere hita opung madabu hepeng munir idia itu rinda doi itu topudo tiur nah idia ina rupane nah hamu kadongan na hinaholongan halak na dililiani materi dohot sinamot manang arta manang hepeng rohani jolma buido madabu tu pangujunan ido na tabereng di bagasan epistel di ulaun di apostel nakin bekerja sama suami dan istri patupahun sada pergabuson ate jadi gabus pe diulah halak do demi uang nah HP nian kan molo tabereng di epistel tanakin ahama pola gabusan na tuhani kanido ahama pola gabusan na tuhorni sinamot nai ai milik na doi nah alai uju dibuat tujolo ni naposona dan itu termarhusori rohana tadok ma nasaun nah itu songoni halak batak hurang mengakui diberkat majinalona atas songod dihita contoh ayah dong do nakipiga kaleng puang guguni haumami inna saotik doho inna saya itu saotik dangi iya otik marugutungut iya dunggu dang saya didok saotik do tolemanian gumodang dopenian sial lopok naik ninda rupani kan nah jadi kurang jujur do nakatahon sasitongna kanido lausongonido di tonga-tonga ni portibion gudang do nang sian ketidakjujuran lau meraih nanidokna sinamot manang arta manang hepeng nakin nalanido bay namu kadongan di jami tahun duk tabereng ibana nakin sian epistel tabereng may musibana di bagasa turpuk jamita di patiki de batado marhite Musa bangso ni de bata asa manat taringot tusi ante asa manat taringot tusi
Nah, jadi mangihu muse, ya memang itu fakta. Holanon saunang madohot kita di bahagian ni AHP diulajol mado demi uang. Ido. Tabering na masa. Pargabuson, mamunu, manakko, dohot kana asing diulajol mado. Itu baiknya dijamita dipatihi di batana sida. Hati, dipatihi unang gabe madabu. Tuhage duhon binahen ne sinamoti. Boydo si pata dangi didok di jamitaon tutup si malolong di namarnida binahen ni sinamoti. Tutup hati goran, likup hati gorani gabe simo alani sinamoti. Alani do baena didok di jamitaon ikon tigordo manang didok ba ikon sian dalan na do na namangihut songonon boydo si pata tubuh padohan atau lemabah na suadong do di bana to lemabah asi roha pugus do nasida. Nah ternyata di zamitaon dang menjadi didok di zamitaon dang gabi pasobuon halak na mangulahon na sala. Artinya na me pei na magodang na hatsi pei manang natabu na dangol pei manang na sonang na maduma manang napugos kanulo si pata atau lemabah ala naswadong do di bana sa ibu atih dinda manang ketika ya orang-orang kecil bersalah atau lemak me do pei bahna ninda. Nah jadi mangihutut jami tau didok daksi pasobuon si songoni. Nah, ikon adong do nasihat, ikon adong do teguran supaya tahu apa yang dia perbuat. Nah, alani itu di jamitaon dak pasobuon didok harutung na pogosi, harutung na mardangol, molo dibuat na sugasana, iku paingotod do. Jala iko mardala do uhum hati gorat tusi. Jadi dang adong bahasa didok di jamitaon atau lema asiroha. Nah, jadi kasih yang sesungguhnya seperti apa itu yang mau kita lihat. Jadi didok di jamitaon napungos pe dan jadi punamu di pargulu tanda. Ate. Jadi napungos pe dan jadi pinamu di pargulu tanda. Nah, jadi ikon hajong jok penutut do hati goran dohot uhum. Tarima na nidok na holano tutu unang uhumi songon na nidok ni nadeba ia tutoru tajom HP tu gijang tumpul molo pedang boyatong. Nah jadi molo naik kita pajok-jokon uhum dohot hati goran ikon awalat tadu isiak kita. Nah apakah kita sudah bersikap adil kanidun waeng ope na maul do di tonga-tonga ni ngoluta songojol mahita haru didok na tua-tua 5 yanakon uluru 5 roha. Jala apapun ceritanya ya keadilan itu tidak akan mungkin bisa sempurna dari kehidupan manusia. Namun sesungguhnya apakah kita boleh melakukan itu dan itu ba sorminan taringot tusi adong duatong tuhat taima hati goran na sejati. Nah hamu kadongan didok ikut tigordo uhum tuna pugus tuna dangol tuna sonang doho tuna mamora. Jadi didok dang gabe tajom tutoru ya tu gijang gabe tumpul. Jadi gudang do deba si Pak Nijol mapesongon dia manginang. Molo di ide songon na tonggos di san hatok boy bana mangirput. Alai molo di ide do hera boy digi-digian bah. Itu tuh sampai somar hosa dongan ibinain. Kanulo do songoni ya ide songon na di sarupani Victor ciut ibana. Alai molo menjajah tunai toruna bah. Luar biasa kan itu nuai. Nah jadi di jami tau didok ikon adong do pardus dosan mi uhum dohot hati goran terhadap siapapun. Nah namang ihut dan apalah bahasa nai baru betong ate istilah KKN ngulus lupa au ngado ngon rabar puluh tahun ate di tonga-tonga ni kehidupan tes siap hari dan didok na korupsi kolusi dohot nepotismeon. Ternyata di zaman Alkitab juga Tuhan sudah mengingatkan supaya menghindari ya nani guaran na KKN. Adong tu di basongonon di sada tadok majo
di sada arena perlombaan ngadi boto naotojong alai saya naik pajong-jongon kadi donoy HP adong do pedi sana boy jong pajong-jongon kadi donoy ulu si patas songoni HP di dok na tua-tua ade laos buah apa hidup daktar pajong-jok kita aha dangtar pajong-jok kita aha uluk badang bui pajong-jongon uluk so tung butiro hamu ate badak kita seson nama lo manakku uluk jalabarane manakku uluk gabi ditiu ihurna di pajong-jong uluhi isa para guton ni nama niopi iluban na didok nang di bibeltai daktar pajong-jok kita uluk jangan coba-coba hita do parguton ni nah hamu kadongan dijami tahun didok si hindara do sikap si songone nepotisme nakin ate termasuk mai kolusi korupsi nakin ala di bahagian ni si paingot ni pati kodoi ate hamu kadongan nah jadi isa na patut ido na patut atong jongjong ido huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus didok dison songon gobaran na ya dipatupa Yesus taringo tuhalak na paula so di ida marmata do hamunian alai dang mamereng marpinggol lo niya kamu alai dang dang barbidege songonon ima hadiryon ni hajol maun mulo sogoro habida jol mana dang ido mida sinamo nape dang lomoroha mida pahap-pahanan nape mida manuk na mida entok na mida durbiana do hotak kana asing ade jadi di dok dison au sura adong madabu lobu ni musum unak pasobo togu atong ima di dok dison unang pasobo alai togu atong jadi boy do di rohata batabu mai rohana di siasa rugi bana kan bui di songoni alai jami tahun paingotok kita unang pasobu nani idami unang paula so di idaho nani begemi tangisan hoi ni nahumaliang ni unang paula so di begeho tarimai nah hatahon dak kola tuhamu doho do tuau ate jadi sotung mau rupani di rohata dang doho rai tupadita pe doho do ate jadi tusudehi ta na taidai unang paula so taida na tabegei unang paula so tabege nah jadi didok di jami tahun molo adong lobuni alomi terlilit talinai palua molo adong tergodung paknai palua ima didok di jami tahun nah namangihu muse mulak tu padohan na para jolo dia pe diula jolo mado margabus pe diula do demi ima didok di jami tahun dia pe diula do margabus pe diula do demi ima nakin na taguari mammoni nah alani ido ubain na jami tahun paingoton tuhita saluhutna dang namadok dang riko sinamot sutung lauro hatta dang riko sinamot riko doi ala taboto ido menopang kehidupan ta manguduti akan rekod di ngulu siapa hari dohot lan na asing alai marhiti jami tahun dan gabe sada jaminan ni mabaik kita sonang mabaik kita bahagia tutudo argai rekod alai sian dalan nama namangihut didok di jami tahun melotapamana ibana di ayat sia dan jadi hilang omu halak dagang di diopak minggu nasalku dora adong do kata halak dagang ala siapa dan narubi tong jamitai halak dagang ima pendatang ate jadi halak pendatang molo halak dagang na di guari bukan pedagang di satu kota tidak jadi halak Batak molo adong bahasa halak dagang duininna ya orang pendatang ke kota itu nah jadi akapai solat tarheraima muse di terjemahan Batak Toba nah ini dicontohkan bahwa ingat najolo pai solat doho di tano Misir unang iya dung sahat to tutano nasonangi dan itu halak narutu si gabe di pasobuho gabe ditindas so
gabe paula so di idaho. Nah, jadi jok do masa dan ido lupa kacang akan kulit. Dung nakok tu sada dolok dang diingok be nahyai bana di rura. Nah, jadi ingot ay na jolo pe ho pay solak do di Misir. Ingot haci na di sialani i dongami halak pay solat di honuaing. Ingat, jangan berlakukan seperti apa yang kau alami dahulu. Alai sonang may banabain, ay sonang doho disi. Nah, terhirai may nanidok na. Mula didok pehata halak dagang. Nah, huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, didok mo sa mula hupaulak betay uwalu songonon. Dang jadi jalo om mo silehon-lehon. Hata silehon-lehon dison, di terjemahan bahasa Indonesia dok di bahasa asli nana yang ditekankan adong hadumuan natu sisip suap. Jadi molo nata pahami kan nuang silehon-lehon bui di dalam bentuk ucapan syukur hamulateon. Nah sasitong nadang apalah di si kalimati. Nah jadi hata silehon-lehon nani dok nani son molo pinamana emana sian bahasa asli na identik tu suap silehon-lehon suap. Nah, jadi ini terjadi misalnya songonon meloloskan sesuatu hal kan bui dui gabi mardosa iba, mardosa hamu, mardosa hita sudi, kan itu nuaing. Gabi gula pernidaan mamereng hasit tonga doh hati goran. Nah, jadi di jami tau di dok dang jalo omu akasi songoni di dok ai papitung mata ni halak akana tonggor hiandoi anggo sileho-leho si songoni. Jala di papel perhatan nih halak partigo songonon. Dakoto ya pengalamanmu dak keanian. Alai budu hubayakon ai sipata songonon. Molo dileo sada halak tu iba, ulu sipata ga bedang bui ba makatai. Kita ingat zaman anak-anak dulu. Ate, isi manuai kana mengalami hamuson mulau haru hualami. Ate ala dihitad di betubu. Contoh, tidak ada hibah dihitakan dah julu datuk sonari kaya nasi panganon molo sangkalau dah tua-tua kan marhuta sada somal dokat dibuan adong oleh-oleh kan begitu. Nah haru tuhahani bolo di dok dang ido dia kui nabi do nyoma inare uled do diho ketika iba dang cocok tibana apakah mungkin itu bisa kembali. Nah satu contoh yang mau kita katakan nama nginang jok do najinalo nanileho di dongan sipata ulu gabi buban di iba. Apalagi molopola diok, HP nga di Leon Mariahai, HP apalagi pesubui di loloson, inna rupani kan. Nah itu menjadi satu beban gabe, nati gorhiat pe pamerengan gabe gula mama. Nggak saya be patu hului mai ninda. Nah jami tahun paingot, ton molo patupa didok, na patupa si songoni, dangi na papitung mata ni halak nati gordo ya lani. Akta pemberian si songoni, ba sia jami tahun napasahat to pe merdosa nama jalo pe merdosa do ate ala ni do banda dipatihi daksi patu pau sikoni rikok do hepeng rikot ate alai didok sia jami tahun ikon sian dalanna do. Nah hamu kadongan na hinaholongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Hira-hira dia ma nabui idota sian jami tahun. Tardia ma pesan naneng dohonon na tuhita. Hamu kadongan na perjolo bolo-bolo hati ta siap topik. Maka gigihon sisip dohot korupsi ima di topik tahun ba na perjolo naneng dohonon na tuhita tahindari mai tahasabab pemana adong dihita. Na adong dihita tarajumi matong sileo-leo ni dibatadui. Ba idu da. Ido mengurupi hita dan itu mencukupkan apa yang ada dalam kehidupan kita dan dengan demikian kita mampu bersyukur. Jadi didok maka gigihon sisip dohot korupsi. Nah namangihut sian jami tahun borohan siap topik maka gigihon sisip dohot korupsi didok songonon. Nakin nuah udok di jami tahun namanginang dan diorai di mata hitam amora. Satu contoh mau saya katakan. Boy do 10 adong jabuta. Jujur majo hamu. Ise madison na lobi sian sada
jabuna. Martudu majohamu. Jalunang margabus. Ise masyak kamu na hadir nuaing dison amang inang na adong jabuna lobisian sada. Iya, amang papahan. Ada yang lain, unang babir, unang pula calokwi. Iya, inang nyonya Silitonga, inang udah konate. Siapa lagi? Amang huta galung, ise muse, jujur majohamu, unang babir hamu, dang calokwi. Alay mo liliak kamu, bajalokku do. Ate, iya, naburu namanya buru sian ipar, ise muse. Amang si regar narakku pe bulu bergabu samang ududut terbainok ku nama disi rumah ini disita oleh pendeta. Nah, alay tayo ajo sebentar ya mang. Lo bisa sada. Tiga do dingani hamu saborngin. Sada do kan? Dang boy dua kan? Hido. Dang boy dua, dang boy todo. Tetap do sada. Taingani bagasi. Ise mahamu na lubis siya sa pasang sipatuna. Bajujur, itu pertanyaan sederhana, namun ada makna yang mau kita lihat di sana. Ise mana lubis siya sa pasang sipatuna? Au pasti, lobi. Ate, asing maju argana. Ayah hudok kedotuinang, arga 150 petahu yau sipatu asal madong gati-gati mulai nata songonon. Marganian asal leleng sega asal songona berkelas. Dia mulai udang. Harga 100 petahu sepatuku asal ma gumodang. Nah yang mau saya katakan 10 pasang sepatumu. Boy pakai umui sahali mamaknya si 10 pasang ini. Molo polai pakai hamu 10 pasang erok kecol bahita narit. Itu. Jadi sapasang do napatut pakai otak. Songo bagas nakin. Sahada do bagasi napatut parmianata. Yang walaupun itu ada di jalan sana, di sana dan di manapun. Nah, yang mau saya katakan, marhite jami tahun diajari dohita nakin, maka sabab pun nanilehon di debata dan itu ala memang songon nanidok ni bahasa umum taringo tu sinamoton dusun na minum air lauti dan itu nungalam nidai lam mawasiba lam ni inum lam mawasiba. Jadi songon itu sifat tanang taringo tu sinamoton. Ate. Jadi didok di jami tahun di paingot kita, Allah tidak melarang kita memiliki harta dunia ini, tetapi hati-hati. Ate. Jadi hati-hati didok di jami tahun. Sutung maun sanga dan itu madabutu dosa dan itu marhite aka godaan-godaan nakin. Nah parpudi huria nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Didok molo taida di judul perikop akapatik taringot tu uhum hagostongon na sujadi mardikan na roha mardikan omma. Nah, ulo do sipata hita mardok mardikan do Tuhanan ya mattasianu hubigi na saung gaji ni amatai hape Roma matahami na saud do gaji na di pekerjaan yang sama ninna rupani kan di pekerjaan yang sama ninna di posisi yang sama. Baulu do songoni gabi didok mardikat do Tuhano ninda. Ate. Ujung ay tuntu imana tu amatai. Ala atas dasar sian inatai madok nakin mardikat Tuhani. Gaji ni amat tasipolan nasok tapi gaji ni amat taku nasaon. Ujung ay tuntu imana ay nabuhado. Si anu songonon ninda ujung nga amatai pidak sabar be dangi. Dia berpikir bagaimana supaya bisa seperti si A. Manang olo do halus na didok songonon. Bese tuntut to tuaw na belga. Atong bayima di ho inna sa tabi. Ima di ho inna. Bana sa iru na buhulian. Jela belga gajini. Bagabi sepatulus-tulus mutuawi inna. Amat tayo pa ni. Atong malosoy ima matamin na. Ano nga muna haya songoni amang. Dangadok siya kita ira. Alay olo do adok tubuh songoni. Ala di gondok na dangi. Ala saya didok inatay adang adilon nin narubanikan saya dijujui mamatay bohama asabuhi sarupa dohot amat tani halakan nanti. Nah hamu kadongan na hinaholongan sa sitong na dang apala sikap si songoni hal ketidakadilan nakin katakanlah dalam satu komunitas ya menghadapi suatu perkara. Nah, jadi di sana perkara itu harus diputuskan dengan adil seadil-adilnya.
Nah kalau bukan dari kita, dari siapa lagi? Terherai mai. Nah napar pudi hamu kadongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Rikot do sinamot, rikot do artai rikot alai taeahi mai, tajalahi mai marhiti dalan nasitong. Adong do undang-undang mengatur sistem perekonomian kanido nuaing. Ai molomar 33 hamu kaidang. Itu horhamu 5.000. Ijual hamu 4.000 si oto-oto namai baidot to di suatu kadong akaina mertiga-tiga dan itu mertiga-tiga alai rugi ai dituhor 5.000 dijual 4.000 molosongoni PHK namai ate ai ekonomi hukum ekonomi dan itu membeli sekecil-kecilnya mendapat upah sebesar-besarnya ate. Nah jadi dang diorai Tuhan hita adong sinamo ta adong hepeng ta alai didok sian dalam nama ate. Nah naparpudi ma sian jami taon kepekaan kita, kepedulian kita ya kepada sesama kita. Kalau bukan kita siapa lagi? Bayi dua tong dah. Jadi dos doi songon kepercayaan terhadap anak. Kalau kita sudah yakin anak-anak itu di dalam rumah, kemanapun dia melangkah pasti kita tenang di dalam rumah. Bayi duda. Alai mulu ragu doh kita mamereng sikap tidak dana hidi jabu. Bah, dung haruari siap pitu ni jabu dang boy behita mudum. Ate. Nabi Rokyat dope satabi sadarion sugut tertubu nama di setiap sudut ubani. Ate. Mungkin dipiga-pigarin naik. Ulama berubah muse. Nah, alani ido hamu kadongan segala sesuatu mari kita awali dari diri kita, maka sendirinya buima patu pautai di hajong jokonotai di tonga-tonga ni ngoluta. Amin martang yang mahida. Mau lihat ma dihwali Tuhan nunga hujalo kami hatam di bagasat tikion. Napaingotok kami taringot tu Nabi patiki hodo bangsom dung sahat tu tanona pinar bagai asa makajongjokon uhum dohot hati goran asa peduli nasida di nahumaliang nasida asa mangolu nasida marhite hati goran dohot hasitongan hobartu uhum nasiako ali Tuhan buidu tutu mardusa hami binain ni aka sinamot arta dohot na asing sipata ala hurajumi hami riko nai arga naino ni gabidang tahu hami pasu-pasu tudongan nami sipata ala hupake hami gabisada jaminan akana adongi gabedang peduli kami siad dia pe gabe kubai kami dalan laho mencapai akka nadi rohai alai di paingot to mahami nuaing Tuhan dang didok katam dang bui mamora alai di pasu-pasu hodo saluhutna akka narikoti di hami jalabui do hami mencapai saluhutna adongi tutu belajar siad jami taon ikon siad dalan napatut langsung onido ng uhum hati goran si hajong jokkonon nami di tonga-tonga ni ngulu nami pasu-pasu makaruas mo tuha sadarion naroto mangihon hatam dohot ruasmu na mengikuti ibadaon di tonga ni bagasna sesa dosa nami Tuhan di bagasan Kristus martangia kami Tuho amin tapuji Tuhan tamarhite ede sian nomor 470 sada dohok 2 hut laos pasahat pelian tu sekolah tinggi guru huria bivel frau dohok diakones mared dehita. Yesus
mapeliata ali di batama nami na di banua gijang horo-horoan ni saluhut sileho-leho na dengga do na saulibasa na mauliutus upasata mi masian na nilom itu hami pilihan nami tuho say jalo may gabiwap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaw mo dito nga to nga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutad na hami gudang ni sileo-leo mito hami asalam girgir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Wasana ilehome Doge pamatoku Osada hotuke Doge saluhut otoku Membasahan hidupmu Alia manami na di banua kijang, say pinarbadia magguarmo, say Roma harazaumu, say saut malomo ni roham, di banua to ngausongon na di banua kijang, leo matuhami sadarion, hangoluan siapa hari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan, namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. I had Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakut Tuhan de batama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopakun Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tu todim. Selamat hari Minggu mau dihita saluhutna Tuhat tama nama masu-masu hita saluhutna Horas mau lihat deh